Hi, assalamualaikum. In ngan ku Enod. Adlaw ini, video natu' magbasa tarasul. Basaan ta kamu tarasul. Okay? So, without further ado, let's go. Okay, kaingatan natu' in kahalan bihaun in bangsa ta ha Malaysia, pasal sin kahalan amun stateless ha Malaysia, labi-labi na Sabah, amun kahalan sin sulat atawa document. Jari magbasa aku sin tarasul ini, dedicated ku pa katan sin stateless children ha Sabah. In title niya, Kaanakan Subay Di' Pasaaran. Awn ini hambuuk suysuy. Bukun da maluuy, sapantun sadja siya taghuy. Yadtun na aruy, hibantang sapantun baluy. Bukun sa kabayaan, hilahir pa dunya ini biha ini. Bukun biya' sin katan, taga pangiskul piyaparuli. In parinta magbuta tuli, di' na minsan magmahi. Naasag in dugu' ha lupa' sin suga pagkahi. Kiyabulatan sin mata, mag-usaha madtu mari. Ha hula' ini magpaaguyan bang awn na uprasi. Bukun dusa sin kami, mayta' kami kiyapasari. Tuwalun pa kami anak PTI, inday bang unu in hati. Ayaw kami pagsusuni bang mayta' kami biha ini. Way kami kiyahinduan sin bingkuk iban buntul. Way kami kiyabaytaan sin kassa' iban mussa'. Amura in kaingatan lumanyu' sin kabuhianan. Magsusungid adlaw, maglalaggu' na kami. Maggaganap in tahun, magdururun in andum. Maabut na sadja mapirung, wayruun magpasilung. Awn da isab angan-angan namu', mahinang duktul, mastal iban pulis. Mabaya' magbakti ha hula' iban pagkahi. Minsan kami biha ini, manusiya' da isab kami. Hak iban kapatut namu', ayaw niyu kalupahi. Pagara niyu kami ha adjung sin mahardika. Hangkan manga kataw-taymanghuran, hinanga niyu ini pamintangan. Kaanakan subay di' pasaaran. Sungun nila subay pagtagamahan, supaya mabiya' da isab sin kaibanan. Limaya iban masawa in kabuhian. By the way, shout out kan Bro Denshack. Subay na balik, kalaun masa ta mag-live, jadi mag-shout out kita magpataud. Ayaw man kamu malupa mag-like iban mag-subscribe sin TMHP Vlogs ini. Jari supaya aku tibutan pa mag-upload, bang kamu mataud nagsa-subscribe. Sukul kaniyu katan sin nag-subscribe yan. Magsukul tuud, magsukul tuud, magsukul. Thank you. Assalamualaikum.